Ya conducía con el groundbreaking ceremony para con el proyecto del Gobierno Nacional construir con el multi-million valor del Fleet Marine Detachment na Minerva Compound na Barangay de Rio Hondo en Dinantes Aga. Ya encabeza con el actividad el antes comandante del Naval Forces Western Mindanao, kaya queda Flag Officer in Command del Philippine Navy, y ahora designado Undersecretary del Civil Veterans and Retiree Affairs bajo na Department of National Defense Jesus Milan. Asigun pa con Milan, si acaba este proyecto, bien grande ventaja este para con el ciudad de Zamboanga na proteksyon y pronto responde ng mga emerhensya. This facility will help a lot in ensuring the security of the community as well as the city of Zamboanga. At lahat din ng mga nandirito, no, using the sea lanes, especially watercraft traversing this sea lane in Basilan as well. In this facility, this more than 9,000 square meters of lot is dedicated for some facilities that would support sustainment of our fleet marine team. Particularly itong mga Marines station dun sa Naval Station Romulo Espaldon. Total de más de 74 milyon el valor del proyecto que el construye en el lugar, que cabe más de un batallón del personal del militar, junto con el PNP y Coast Guard. Tiene también asigun helipad donde el puede man landing mga helicopter, si el conduce con el mga medical evacuation o medvac desde cercanos mga probinsya. We would like to include this Rio Hondo, no, as part and support of the Naval Station Romulo Espaldon, yung aming operating base here in Zamboanga City. Target del gobierno nacional el acaba este proyecto adentro del un año para poder servir con el vivientes del ciudad. Ta pensa también ahora el AFP si cosa nombre del campo, el pone sila na lugar, ikilaya el setup del seguridad, siendo cerca este na comunidad del barangay de Rio Hondo. Aumento si assets también asigun el Esperanza Liga desde Philippine Navy, que parte del ila military assets que el pone na campo. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.